Yo soy Lucrecia, de Sound of Lucrecia, estoy en Barcelona en este momento y un saludo a todos los que estén viendo este reportaje. And all I do is try to write a song of you and I. Todo empezó porque tenía como el interés de utilizar el computador y hacer como pequeñas canciones con el computador y empecé cada vez como a dedicarle más tiempo hasta que ya empecé a hacer más canciones, hasta que luego decidí hacer un disco y todo se fue como dando lentamente, como un proceso más de hobby hasta convertirse en lo que soy, que ya es a lo que le dedico todo mi tiempo. Al principio tenía solo el computador y ya, y un programa de estos de edición de audio, entonces lo que hacía era como utilizar los samples del computador, los que había, y con eso iba construyendo las cosas. Luego entonces empiezan como a generar necesidades, entonces luego quería grabar voces, entonces compré un micrófono, y así como que cada vez sientes que le puedes meter como más elementos al asunto. Los primeros trabajos, el primero fue Acerca, que fue el primero que hice, que ese lo hice solo con el computador y grabando algunas guitarras y voces, fue como bastante sencillo. Luego un sello mexicano que se llama Mil Records quiso hacer una reedición de ese disco, entonces ya me senté con Alejandro Peláez a remezclarlo todo. Luego de eso hice un EP que es de descarga libre también en el sello Series, que fueron 5 cancioncitas que hice en Pereira y en Medellín. Después de eso ya decidí venirme a vivir a España y ya por aquí hay otra historia. Estuve haciendo primero unas canciones que salieron en un compilado de un sello alemán que se llama For Women No Cry. Después de eso, de llegar, hubo como mucha información, mucha inspiración y llegué a Barcelona como con la decisión de hacer un disco entero. Todo lo he hecho aquí en la casa y fue como muy experimental también todo el proceso como de buscar los sonidos, de buscar como las texturas, porque quería que cada canción tuviera como una personalidad, como haciendo muchas capas de voces también, muchas capas de guitarras, de bajos, pues he tratado como de grabar muchos instrumentos. Invito a todos los que están viendo el parlante amarillo a que escuchen mi nuevo disco con Ghost. Lo pueden escuchar en mi MySpace y en mi página web www.thesoundoflucrecia.com.